is the last stop on your tour of the vessel. I hope it's been going okay. Definitely been warm. I'm gonna ask just at the outset if I could see just by your hands. How many people have done ship sanitation inspections before? Yes. You get my best performance of the day because as the day goes on, it gets worse. So, at the outset, we never really had an opportunity to do introductions individually. But with those 5 keys to food safety that I had mentioned earlier, one of them was personal hygiene. Another one was ensuring the food was coming from a safe source. One was cross-contamination. And the other 2 were temperature related, so storage, temperatures, cooking temperatures, thawing temperatures, those things. Those are the basic elements of food safety. Our objective is to make sure when we're working with the crew on board that those basic elements are met. This is maybe the one area when we're here truly for the benefit of the crew. I'm not aware, maybe you are, but I'm not aware of any worldwide pandemics being caused because a crew member ate an undercooked chicken sandwich. Takes place. What we'd like to see at the hand washing station is when we turn it on, we have hot and cold running water. Currently, because the vessel's in dry dock, they only have cold water, so it's understandable it's dry dock. But normally we want to see hot and cold, and that hot temperature shouldn't be any hotter than like 43 degrees. Because if it's, they have a 2-compartment sink and a 3-compartment sink. So when I asked earlier where they do their hand washing, they identified the sink right there. So the first thing you're going to do, as I mentioned, is wash your hands. So when you're doing that, you're checking for hot and cold running water. For sufficient lighting to facilitate food processing operations to make sure this stays nice, clean, and sanitary. Same thing with the ventilation system. I don't expect you to come in here with smoke tubes, meters that measure velocity. But if we come in here, guys, and there's excessive smoke, condensation, grease build up, then we can start asking those questions. And then we do have some debris built up here. This isn't necessarily cause me to panic, but this is part of regular maintenance. So you can check records. How often do we clean this? Properly, then I use the towel, and everybody else here does it properly. Well, I've essentially contaminated all of you after the process. The other thing we'd like to see at the sink is, again, a sign identifying it, but procedures on how to wash your hands. At the very minimum, it should have a pictogram, and it should tell you how long you should wash your hands for. So we like to tell people about 20 seconds. But let's stay real. People are not going to wash their hands and count 1, 2, 3. But a nice little reminder is to say in your head, "Happy birthday to me." That song lasts about 20 seconds. And then people start to get the feel for approximately how long you're washing your hands. Only. And that's fantastic. But that presents itself with another opportunity. So if there's clean dishes and clean cups in here, don't be afraid to lift a few of these items up, these utensils, to see if there's any grease buildup, some debris. It's a quick auditing of the dishwashing activities. If there are, bring the stack of dishes back to the dishwasher, ask him to go through it one more time,
maybe observe him. There's an opportunity to provide some advice. ตอนที่คุณล้างยังไง The other thing in this room that kind of sparked some additional questions is I saw there was like a chemical cleaner or sanitizing bottle. ทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ So I asked ผม them ก็เลยถามเขา about their storage ว่า of เขามีพื้น chemicals. ที่จัดเก็บสารเคมีนะ So they need to have a designated locker or area where cleaning chemicals, clean equipment, needed locker away from food operations. Again, they'll have a lot of working containers, spray bottles. We want to make sure they're labeled properly as well, because we don't want them to be using those working containers that have chemicals in them that are not meant for food contact surfaces. And the other thing to remind them is when they're mixing those chemicals together, much like everything else, over time the concentration of those chemicals gets lower and lower and lower. And what was once 100 parts per million, 2 days later might actually be at 70 or 40 parts per million. So working containers really should be made daily. The concentrate, of course, is fine, but the working containers you want to be reminded of. Okay, so we can just walk straight out here. And because they're in dry dock right now, it's been brought to my attention they have more equipment stored in here than they normally would. When you pop your head in there, it'll be obvious to you that there's too much equipment in here to facilitate cleaning. So again, better organization, better and also to ensure that only items for food are stored in here. But if you want to have a quick look, you can see how you couldn't possibly clean the floors in here. By all means, have a look or take my word for it. Flush. What else are they not maintaining? So this is kind of an indicator of overall management practices. So you can bring that to their attention as well. You see there's a few flies coming around here. Again, I would imagine they are very attracted to some of the other debris we saw in the other areas, which kind of reinforces the need for that proper cleaning and sanitization programs. One of the recommendations that I would make to them as well is right here. We can see the drain on the floor. Absolutely necessary when we're washing the deck or there's been water and it's sloped. My primary concern is the semicircle on the vertical tile. So this is an opening to the pipes. Now, rather than running around and going, you guys, what are you doing? You're not maintaining this. I asked the question. I go, why is that opening there? And then he advised me it's an access point to work on some of the piping if necessary. Great. Now we've engaged. I don't feel like a clown. Before galley operations, not a problem. So now I think what we'll do is we can go into provisions and have a look at the meat store, fish store, dry provisions. Very happy with what I see with respect to the shelving units being at least 6 inches off the ground, being easily cleanable. Floors, walls, ceilings also very easily cleanable. I like that the lights have been shielded. The amount of lighting in this room you'll notice is less than what's in the gallery, and that's okay. Technically speaking, if there was a meat in this particular area, we'd want to ensure proper storage, proper stock rotation, ensuring that the food is indeed frozen. And like I had said upstairs, there's a digital reading on temperature outside. We want to be verifying that with a thermometer inside. So before we all pass out, let's get out of this room. เนื่องจากตรงนี้No, this is only for the trade officer. Oh, okay. ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในตัวนั้นเลยอันนี้ก็มันเป็นระบบ RO It's a RO water treatment RO เพราะฉะนั้นในระบบมันผมก็ไม่รู้คิดว่ามันจะไม่สามารถจะบอกได้ว่ามัน But he could not explain how it works. คนที่ดูระบบนี่คือใคร
คนที่ดูในระบบนี่จะเป็นของช่างกล The mechanics taking care of ไม่ the ใช่ครับ RO มัน system. เป็นทางปัดเรือ It's just that they have been told that they want if they want to see the RO system, they can come here to see it. That's แต่ all. ระบบเนี้ยมันจะใช้น้ำเปลืองมาก But it's actually consume a lot of water. คือน้ำเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ยอย่างสมมติว่าน้ำ1 ขวดเนี่ยมาเนี่ยถ้าเข้าในระบบนี้แล้วเนี่ยจะออกมาแล้วทิ้งจะเห็นอยู่ว่ามีท่อตัวนู้นเนี่ย ค่ะ มันเป็นท่อระบายตรงนี้แล้วพกกลับมาแล้วก็ทิ้งออกไปไปใช้ตัวนู้นน้ำขวดหนึ่ง1 ลิตรเนี่ยจะใช้กรองออกมาได้ประมาณไม่ถึงครึ่งลิตร So 1 liter of water can be filtered for half a liter. ครับก็เลยบอกแต่ถ้าถามผมว่าไอตัวไฟ UV หรืออะไรเนี่ยผมบอกท่าน But he doesn't know about the UV light system. Okay. A little bit. We เมื่อกี้เราได้ already มี kind การ of พูดถึง alluded อุป to กรณ์ this. ที่ติดตั้งกัน With this ป้องกันการไหลย้อน faucet กลับของน้ำอย่างในหัวก๊อกตรงนี้ require the อยาก installation ถามนิดนึงว่า of a หัวก๊อกตรง backflow นี้จำเป็น prevention จะต้องมี device. การติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันน้ำไหลย้อนกลับ Does anybody want to guess? มีใครอยากจะเดาไหม Or does anyone know? No need to Thank you. So ขอบ there's คุณครั no บ need. ไม่จำเป็น There's- ถูกต้อง there's no เพราะว่า direct connection. มันไม่มี There's การ an เชื่ air อมต่อ gap. โดยตรงเพราะว่ามันมี So ช่อง there's ว่าง no อากาศอยู่ possibility of นั่นมันเป็นไปไม่ได้ contaminated water ที่น้ำเสีย going ที่อยู่ตร past ง the นี้เนี่ย flood level room, มัน which is จะ right here. ล้นออกจากพื้นที่ที่มันจะ What is น้ำล้น problematic แล้วมันก็ไหลทิ้ง for นะคะ operations here เพราะฉะนั้น is the depth อ่ะ of this สิ่งที่ sink. สำคัญ It was ก็คือ brought to our ความ attention ลึกของ downstairs ซิ that งค์นั่นเอง these นะคะ are the largest อันนี้ sinks ก็ they คือ have. เป็นซิงค์ที่ We ใหญ่ talked ที่สุด about ที่บนเรือไม่มี submerging the largest แต่เวลา pot ที่เรา they บอกว่า have. เราจะฆ่าเชื้อ Well, จำได้ไหม we're คะ looking, I เรา don't ต้อง know, จุ่ม 6 to หม้อ 7 ให้ inches. ท่วมเพราะฉะนั้นขนาดของหม้อที่ใหญ่กว่านี้จะไม่สามารถจุ่มได้เกินบริเวณ สิ่ นั้ ง น ของ เพราะ เข้า ถ้า ที่ให้เรียบร้อย ในบริเวณนั้นน้ำมัน เชิญ จะไหล ผู้เข้า ทิ้ รั ง บ แหละ การอบรมทุกท่านห้องเรียน เลิกฝึกจัดเก็บสิ่งของเข้าที่ให้เรียบร้อย เชิญผู้เข้ารับ Go to the plenary hall Okay, all right. Anyway, so one last thing though. So again, here you're not going to tell them to, rip out all of your plumbing, all of your แน่ sinks. นอนเรา ไม่ต้องการ Suggest เขารู้ next time นะ you're เรา in สา dry มารถ dock, ที่จะแนะ something นำ to เขาได้ consider. But maybe work with them Wow. on how they could manipulate some of the เขา clean จะ and ใช้ sanitization here. ซิงค์นี้ And ยัง I ไง asked you เพื่อ about ที่ the จะ backflow สามารถ prevention. ฆ่าเชื้ออุปกรณ์ When ต่าง it ๆ would ได้ need one ถ้า is ส if มมติ there ว่า was เรา a จำเป็นจะต้อง hose มีอุปกรณ์ with like a ทำความสะ spray อาดนั่ one. นก็คืออันที่ Now you need a จะ backflow เชื่อม prevention ต่อ device because that กับ spray ที่มัน one เป็น could get สาย dropped ยาง in อะ here ค่ะอย่างนั้น accidentally. อาจจะต้องมี backflow And now you have a prevention direct connection. เพราะว่าอันนั้นมันคือเชื่อมต่อกับสายยาง Thank มัน you จะมี for your- น้ำดีแล้วก็น้ำเสียปนมาได้เวลาที่ Thank you ทำ for การ your เมนเท attention, น guys. นะคะก็ต้องขอบคุณก็ขอจบการเทรนนิ่งแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่ห้องรวมค่ะ Back to the plenary. ผู้มาฝึกน่ารักมากนะครับก็บอกว่าทางเดินทางทางนี้ทางไหนก็ตามไปหมดนะครับ ไม่มีใครหลงนะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง WHO นะครับทางอินสตรัคเตอร์ทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาใช้เรือฝึกของเราเป็นเรือครูอีกครั้งหนึ่งในการฝึกนะครับในครั้งนี้ด้านสวัสดิบาลเรือนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีคุณวุฒิสูงในการฝึกนะครับโอเคก็ทางเรือขอขอบคุณอีกครั้งก่อนที่จะเดินทางกลับนะครับขออนุญาตเชิญทุกท่านเดี๋ยวขึ้นไปเดินขึ้นไปที่ชั้นจากฟ้าสะพานเรือนะครับด้านหลังสะพานเรือจะมีพื้นที่ที่เราจะบันทึกภาพเป็นที่ระลึกไว้นะครับก็จะเป็นภาพเก็บไปเป็นที่ระลึก